N mõrg yaa tɩ larme rãmbã paam tɩra sõma sã n pẽng vʋʋri bɩ neb tusr fãa kell n sɛ zãnga. 147 morts et une quarantaine de blessés, c'est le dernier bilan officiel suite à l'attaque macabre à Solhan des Hani dans la nuit du vendredi 4 au samedi 5 juin. Le peuple burkinabé est sidéré face à ce drame, premier du genre depuis 2015. Des citoyens s'y opinent. Je n'ai pas de mots à dire. Je ne sais pas, je n'ai pas de mots. Ça me dépasse. Sincèrement, ça me dépasse. Je n'ai pas les mots pour articuler. Sincèrement, on ne comprend pas ce qu'ils veulent maintenant. Hein, qui viennent, qui assassinent tout un village sans raison, ils ne revendiquent rien. Maintenant, on ne comprend plus l'attaque. Maintenant, avant, quand ils attaquaient, ils revendiquaient quelque chose. Mais maintenant, on ne sait plus ce qu'ils veulent. Hein, on ne sait plus ce qu'ils veulent. Cette attaque qui a en tout cas enregistré plus de 100 morts et 160 morts aujourd'hui est une question lancinante qui interpelle plus d'un Burkinabé. Donc en tant que citoyen, j'ai du ras-le-bol. Tõnd fãa sũurã sãama zãng fas sũurã ka nu ba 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 ba. Donc yel ninga mam sẽn tara la ka yell ye wallay mam sũ-sãamã yɩɩra goama m rat n bõs ning bʋɩɩda kẽem rãmbã m yaopa m mõrg n gãn taab nu kẽ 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 sã rẽ tõnd tẽngã a lebga rabeem dɛ kẽ tõnd sã n kẽ moasã tõnd ka le tõe n gũs baa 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 tõnd ka mi yaa yɛ na la b na le yɩ wa paam tõndo. En tout cas, yella yẽ wa wã sã sɩda ned fãa sũur ka noom ye ne yella sẽn yaa to-to wã a yaa ãdem-bil woo ãdem-bil fãa ba fo ned ka be be fo sã n da wʋme fo meng sũur ka noome ka sokd yɛd ma bi-taase ãdem-bil ne a toa fãa yaa ma bi-taar bala donc yel ninga n wa n maana fãa fo meng sũur ka noome la d kota Wẽnde Wẽnnaam manega b rãmbã b rogdbã sũyã la Wẽnnaam zãagd wã buuda. Ay tõnda tagsame yaa tɩ attaque sãn na attaque ne neba ya sodaas ne taaba ned fãa tara a bugraado uso nin-wẽ sã zãad b zab teeda bãmb me tara b zab teedo bãmb tõe n yeka ne ned-nins b zãad b zab teeda b wã tɩ yek wa tõnd rãmbã zĩ woto ka zãad baa fɩ tõnd ka tɩ n yãk ned yõore tõnd ka tar zab teoogo tõnd ka tar baa fɩ tɩ b wa tɩ sʋʋg tõnd woto wa noose ka sakde la tẽngã rãmb gesdɛ pʋk b nina n ges tɩ wala ka sakde. Pour eux, la sécurité est une affaire de tous, mais interpelle néanmoins le gouvernement à plus de rigueur dans les décisions et ripostes. Ils n'ont qu'à essayer de donner plus les moyens aux militaires de bien travailler, les armes, les munitions. Bon, quand on écoute un peu, même les volontaires qui sont confiants, qui voulaient les aider, beaucoup disent qu'ils n'ont pas les armes nécessaires pour faire face à ces terroristes. Pourquoi ne pas libérer nos généraux qui sont en prison pour qu'on reparte à zéro? On peut les libérer parce que nous, on a les hommes qui peuvent vraiment stopper ça. Il ne faut pas dire que parce que c'est une telle personne, une telle personne. Il y a des gens qui sont là, ils vont dire que c'est eux. Ils sont là, ça n'arrange pas. On n'a pas mis les hommes qu'il faut. Ceux qui sont en prison, ils étaient là. Ça ne nous est jamais arrivé. L'armée malienne, l'armée burkinabé et nigérienne doivent se donner la main pour résoudre. Et ils vont encercler ces soi-disant djihadistes-là et les bombarder. Et vous verrez que en moins de 3 mois, on ne parle pas de djihadistes. Le deuxième, c'est de collaborer avec eux. C'est de collaborer avec eux. Comme les devanciers ont fait. Comme le président Blaise Compaoré l'a fait. Collabore avec eux tout simplement. C'est vraiment déplorable toute cette perte en vies humaines que nous pensons qu'il est intéressant de soit accentuer les mesures sécuritaires ou peut-être changer même la formule. Parce qu'on a l'impression que nos forces de défense et de sécurité sont en quoi, je vais dire, en mode stand-by. Ils sont déployés pour aller s'asseoir d'abord, attendre qu'on attaque avant de riposter. On n'a pas l'impression qu'ils se décarcassent en fait pour aller les chercher et les neutraliser. Am datame tɩ tẽngã rãmbã b yiki wʋto yʋngo n ges zẽn-dãmbã yelle tɩ b paam tʋʋma rũnã rũnã belgda tõnd yaopa tɩ b yik n kẽer tʋʋmda n lebg kʋʋr tõnd ma rãmba tõnd yaopa ne tõnd kamba b sãn ka tõog n maan yẽnda bãmba na n tõoga tõndo b tara ligd n yɩɩd tõndo b tõoga yɩɩda tõndo. La tõnd sãn ka gãd taab nusi n zems taaba a na wa yɩɩda goamdɛ b na n reega tõnd waoogdã wã zãng zãng zãnga tõnd na le kẽ yɛ maan sugri wʋm taaba tẽngã naaba ges taaba wʋm taab sõma n malg yaa ãga ne woto wã wa yaa sũ-sãam tɛka a rãmb-biig sã n wa yõk n kʋʋd la noaga noa menga fãa yõk yak noag meng n kʋʋme ka nana wo le tɩ rũnã tɩ noasa ne pisa fãa lebg n vɩ n yɩɩd tõnd nin-sablse ha maan ne sugri wʋm taaba tɩ tẽngã gãad bãnega ne woto wã tõnd ka le tõe n gũs ba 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 ba. Armẽ wã meng la b sãn ka basdã ba sãn loog n na ka zãag menga b ka kʋ tõnd soda neb ka tegsda donc yella meng sãn kam soaba rasmã n sig n sõng tõnd yõ meng ka tar tɩɩm ye. Armẽ wã b la b rat b paasa pãnga b sãn dɩk b système n maan model ninga wã a yaa toogo ne tõnd nin-buiidbã b ka ninsaalb ye b sã n yaa neba b ka na sak n maan woto ye b na n tɩ ataka ne ned sẽn tar wa zab teoogo tɩ b na n taab n tõg n wẽ ne taaba ka na ataka ninsaala woto ye, c'est impossible. Yaa sũ-sãamse yaa neb n yaa nin-bãn neba tɩ b saar n kuurba donc tõnd kota Wẽnde tɩ tẽngã rãmb sãn tõe n ges yel-kãngã tɩ yolse da yaa bũmb sẽn sõngde. M mõrg yaa tɩ larme rãmbã paam tɩra sõma sãn pẽng vuuri bɩ neb tusr fãa kell n sɛ zãnga sã na woto wã tõnd ka na tõog b dɛ morg n paam tɩɩra tɩ yɩ sõma wala la b maan sugr la bas mabil bɛd-bɛda raab ne etas rãmbã meeb yaa la b ges dũniyã wã yelle tɩ ned sãn kɩ fo ka na zãs zaka n mum ne fo ka na zãs V8 n mum ne fo. Boama TV, l'autre télé, by Pro-Org.